Late nambat 64. Galte pan hut ding ngetna. Pasian aw, ka thumna aw hong za inla, gal launa panin kei hong kem in. Migilote sawmsimna, thusia bawlte vaihawmna, namsau tat bangin a lei uh a tatte, thaltang bangin thu hoih lo a ngimte, a buksimna panun mawhbaang lo mi a kapte, lau het loin thakhatin amah a kapte kiang panin kei hong liah in. Amaute in thusia bekbek ngaihsun ni lo uh hi. Amaute in thangsiah sim ding gen uh a, eite kua in hong mu ding ahi hiam? Eite mawhna kua in phawk zo ding ahi hiam? Siam mahmahna tawh i sawmsimna i vaihawm hi, ci-in a ngaihsun uh hi. Bang hang hiam cihleh mihingte sung thu le a lungsim ngaihsutna uh thuk mahmah hi. Ahi hangin Pasian in a thaltang tawh amaute kapgawp ding a, amaute khempeuh thakhatin liam ding uh hi. Amau kampaunate hangin amaute siatna thuaksak ding a, amaute a mu khempeuh in a lu uh peisan ding uh hi. Tua ciangin mi khempeuh lau ding uh hi. Amaute in Pasian hihsa thute gengen ding uh a, ama hihsa nate khempeuh ngaihsunsun ding uh hi. Topa nasepna hangin midikte lungdam ding uh a, amah a beel ding uh hi. Lungsim thutangte khempeuh in amah a phat ding uh hi.